üks pööre saab tänasest möödunud aeg. Aga ma nägin küll, et mõned inimesed tantsisid kenasti juba valssi, väga nutikas. Aga käsi püsti, jah? Sina tantsisid, jah? Väga hea. Ma nägin seal tagapool oli ka üks paar, kes väga runnult keerutas. Tõepoolest on ja selline ainus valsitaktis lugu, mis meil kavas on. Aga hea siuke turvaline laul, mille järgi tantsida igatahes, aga järgmine lugu on, ma arvan, väga turvaline
tuttavad näod. On väga turvaline lugu, mille järgi laulda, sellepärast et ma arvan, et see on see lugu, mida te väga hästi teate. See on lugu, ilma milleta me oma kontserditel hakkama ei saa. See kõneleb sellisest üldtuntud teemast nagu magamata öödest. Ma arvan, meil kõigil on neid perioode, eks ole. Käsi püsti, kellel on olnud magamata öid. No nii, mõned. Mis asja, oota, ülejäänutel ei ole või? Kahtlane, ma ei tea, keegi teist luiskab, ma ei tea, midagi on siin valesti. Aga igatahes, isegi kui ei ole olnud neid magamata öid, siis ma arvan, et te seda lugu ikka teate. Nii et kuidas tunne on, võiks natuke laulda? No pisut. Kuulge, Martšiiba tuleb varsti lavale, te peate hääled soojaks tegema. Liks
aga ma ütleksin, et häälepaelad vaatamata ilmale on teil soojad. See on väga hea, see on väga hea. Sellepärast, et ma ise kavatsen ka tulla pärast sinna publikusse Mort Šiiba järgi laulma. Nii et kütame need hääled juba mõnusaks, nii et nad on kergelt pehmed. Järgmine lugu aga võiks meid natukene niimoodi kuidagi, ma ei teagi, kuhugi ilusamasse ja kaunimasse kohta ehk ideaalis viia vähemalt selle loo vältel. Meile kallis lugu, mis tegelikult sai loodud hoopis kuidagi selle tõttu, et me kaotasime ühe väga kalli sõbra, aga vahest on nii, et kurvad sündmused panevad meid hoopis midagi ilusat looma või midagi toredat endast ära kuidagi andma. Et igatahes taevas on üks meile kallis lugu. Loodetavasti olete seda kuulnud. Õhus on tunda midagi, see kleebib su külge kuidagi. Elades teekond kuhugi, sealt tagasi ei saa kunagi. Kõik oli selge nii kui nii, ei kõlanud huultelt sõnagi. Vaid replikat, kui just teha nii. Üks tüüda tume punaselt helgi, läbi külma siidikleidi. Peegel pildis sinule.
pisikene kontsert täna siin Vabaduse platsil. Head tallinlased, head eestlased hakkab vaikselt otsa saama. Aga enne, kui me teeme teile sellise riukaliku ja mõnusa tantsuloo siia lõpetuseks, siis palun tehke üks suur aplaus tüüpidele, kellega me seda mussi täna siin teeme. Ja kogu aeg teeme, sellepärast, et üheskoos on lihtsalt nii lahe mussi teha. Mõtle, kui ma peaks üksinda siin lava peal olema. See oleks pooltki nii lõbus. Nii et palun tehke üks suur aplaus. Villu, basskitarri! Jaa. Siis meil on inimene lava peal, kes nii omavahel nimetame teda ka härra eksimatuks. Lihtsalt on olemas Eestis selline trummar, kes põhimõtteliselt mitte kunagi ei eksi. Ma vähemalt mul ei tule mitte ühtegi korda meelde, kus Kasparil oleks midagi nässu läinud. Nii et palun tehke härra eksimatule üks suur aplaus. Kaspar! Trummidel! On vahest läinud midagi sassime. No loomulikult, ega ta ei saaks midagi omaks võtta ju, eks ole, kui ma juba siin niimoodi räägin ja kiidan teda. Aga okei, Siimul ikkagi läheb sassi aeg-ajalt. Selles mõttes ta on ikkagi inimene nagu mina. Nii et ta on ikkagi väärt eriti suurt aplausi, ma arvan, et ta on ikkagi eksib tegelane. Siim Pääsalu klapillidel! Nii, Erki juba kardab, mis ma temast rääkima hakkan, aga Erkit ma hoian sellepärast, et Erki ei käi just liiga tihti meiega laval. Tavaliselt on Erki asemel meil Raul, aga täna, kas te saate aru, te saite originaalmehe, kes on nii palju ineselugusid arranžeerinud, sisse mänginud, nii et see on midagi ebareaalselt. No Erki, ma arvan, vahest eksib ka, aga seda juhtub arva. Nii et palun tehke talle suur aplaus. Erki, gitarril! Ja meil on nii hea meel, et te olete seda ilma trotsinud ja ma ei tea, mis te tegite. Igatahes vihm ju oluliselt praegu ei saja. Nii et loodame, et see täna õhtul nii jääbki. Meil on nii hea meel, et kohale tulite. Ja täna tuleb lahe õhtu. Me tuleme teie sekka sinna mõnusasti Marcheva järgi laulma ja tantsima. Igatahes praegu keerleme. Ma arvan, et meil ei ole midagi selle vastu, et natukene soojama hakkaks. Homset ei tee
veidi sekka, jah? Okei. No ega meil on üks lugu teile varuks küll, mis käib meiega kaasas pea kõikidel kontserditel tegelikult ja kannab sellist üleüldist mõtet, mis kuidagi on oluline tõenäoliselt igasugustel eluetappidel. Ehk et kõik, mis me teeme lõpuks iseendale. Kõik see hea ja kõik see natuke halb kipub meile ikka kuidagi tagasi tulema, nii et hoiame seda siis kusagil kuklas, et nii see elu seadus kipub olema. Aga igatahes meil on veel kord väga tore teiega koos olnud ja suur-suur tänu ja siit teile iseendale.
Võrratu Ines oma bändiga. suur aitäh